Mi tampi in a deih Blackpink a phoiwin Rose a neu lai a kipan a uh mahmah album lam le lam lam a gualzawhna sangpen a ngahna. Rose pen 1992 kum February 11 ni-in New Zealand gamah suah hi. Ama min pen nidangin Fantasy zaw ci-in kisam hi. Ama pen a neu lai a kipan a nupi ngia lam khat a uh mahmah khat zong ahi hi. A neu a kipan amah guitar a kumin sinin zong siam mahmah hi. Rose in u numei khat zong nei-in amate innkuan mi phaza ahih leh a nu le a pa tawh gawm mi li pha uh hi. Ama in lam le la lam buatana palu ahi zia-in a neu a kipan a innkuanpihte tawh kikhen in South Korea gamah guitar a kici sang minthang ahi lamna sang le lasa a dan vocal-te sinin sang kai hi. Tam pen a innkuanpihte tawh a kikhenna hi-in ama adingin nisima a hamsatna khat ahi hi. Hi zong le Rose in awngmenna le gualzawhnate a ngah ciang a innkuante tawh tam veipi kimu loin khat veivei kimu uh hi. Bang dingin a innkuanpihte tawh khat veivei kimu uh a hei cih leh ama company-te tawh thukimna la-in bawl uh hi. A innkuanpihte hitaleh a kitheipih a lawm a gualte hitaleh midang tawh zong a kimu ding company-te in deih ngiat lo hi. A kimu teitei uh le ama le company-te tawh thukimna lai a bawl uh Sideshow tawh kituah in ama le ama a thuat ding ahi hi. Rose pen a neu a kipan ei Christian biakna ahi mah bangin a neu a kipan biakinn ah Pasian phatna lasa khat zong ahi hi. Tam banga awngaina a nei Rose pen 2012 kumin YT Entertainment lasak kidemna ah hingpa in mi 700 kidem lah pan Rose in a khatna hing ngah hi. Ang awngmen zaw hali a cinin Korea K-pop ahi lasiam G-Dragon tawh What Tauzu ci la khat hingsa ton gelin ama gel lasak pen ahih leh leitung ah a minthang mahmah le a awngmen mahmah khat ang suah hi. Tua beh tham lo Rose aw a deih mi zong nasiatakin leitungah kitam mahmah hi. 2016 kumin Blackpink a phuai ah mi li lah pan ama zong khatin hing kihal zo hi. A pa zona hang thudang hi loin lam lasa ahi guitar lam a siamzia ahi hi. Blackpink a phuaite en bai ci leh mi li hi-in li sung pansa Rose pen a kum a tawm pen nihna hi ci leh zong kikhial lo hi. Rose a pana Blackpink ahi a lawm a gual teng tawh Korea K-pop-te lah pansa a awngmin pen le gualzawhna sang pen hing ngah un leitung mun zosia le gam zosia ah pei-in late sa-in gam tuamtuam pan pahtawina suh tampi tak zong ngah uh hi. Blackpink a phuaite pen awngmin beh hi lo leitunga lasiam Hollywood minthang Lady Gaga, Selena cihte tawh zong la a sa ton zo uh ahi hi. Rose in 2021 kum May ha in ama in album la khat hingtho in a album ahi a lasa pen Octagon ci la hi-in nai 24 sungin cihsuh uh ahi a en mi 41.6 million bangin en hi. Korea gama lasiam minthang ahi PS Food a dem zo ama beh ahi hi. Rose pen a aw a hoi le a ngai bang beh hi loin a zi cian nei mahmah le melhoina lamah zong sanciang mi mahmah in zong ithuai mahmah hi. Ama paritate ahi le numei beh hi loin pasalten zong deih mahmah hi. Leitunga melhoina ahi maitang tawh kisai a hoih saziana zong a pa ahi hi. 2024 kumin lasiam minthang khat ahi Benno Bonus tawh APK tachin la khat hingsa ton gelin a la gel leitung zosia ah ang kithei le hing minthang mahmah in guitar suhte zong ngah gel hi. Tua zaw Rose APK la pen PS buai zaw a Korea gama ngainate a minthangsah khat ahi zia in tam a lasahte APK la pen mahtan bu ah kiciamte hi. Leitungah a minthanna ang kizel mangin leitungah mipil zosia le kumpi zosia in Rose a thei lo koima kiom lo hi. Tulaitak ahi le 2025 kum hingtung ta ahi zia in a lawm a gual teng zong a omna ciat uah mun le mual pan kikaikhawmin Korea gamah om kia ta uh hi. Bang ding a hia cih leh a company-te buh tawh thukimna Sideshow tettan a tawp nai lo zia ahi hi. Lungdam e, tuni Rose thu i genna ta ciang ci bai len Rose tungtawn pansa thai lah thei ding. Ei zong Rose bangin hanciamin lungkiatna i nei lo ding thupi mahmah hi. Tuni tam ciang ci bai len mailamah video tha zong luan to lai ding ka hi zia in hoih na sa le kon bek ah na gel i len like, comment, share, follow na pia tangtang in ci hun ang ngen ing ei. Lungdam ei leh.